yo soy Anaí. Y yo soy Reina. Y yo soy la Chiqui. Y ella es mi invitada. Hola. Y vamos a hacer slime. Aquí tenemos todo el pegamento, el salvo. Y hace líquido. Bueno, no líquido, o sea, le pusimos agua. Y vamos a echar. Vamos a echarle ahora salvo. Hay que ponerle poquito así. No sé, porque si no se deja muy duro. Ahora le voy a echar más salvo. Ya más salvo. El mío ya está quedando bien. Le voy a echar más algo. Y le voy a echar más ingredientes. Ya casi se cocina. Sí, yo también. No tiene que quedar ni un solo brillo. Ya se está haciendo. El mío también. Mira. Yo fui valiente. Pero no me gusta que esté muy pegajoso. Como que no queda bien, ¿no? A ver, mejor hay que ensayarlo. Primero tú vas a decir todo y vas a decir, oye, estamos con una invitada muy especial. Y yo voy a decir, No lo editamos. No hay que poner eso. ¿estás grabando todavía? No me importa. Ahorita lo editamos. ¿Me le echan detergente? Ay, sí. Ya sí. Ya tampoco que quede tan duro, ¿eh? Ya como ya ahorita ya lo puedes amarrar. No importa que te manches porque si no va a quedar todo muy grumoso. Ay, qué bien. El mío ya quedó. No sé. El tuyo ya no se pegó, pero se quedó muy grumoso, ¿no creo? O sea, Sí. pero la consistencia no se siente los grumos.
Sí, mira, ahorita lo tocas y vas a ver que no se siente duro. Tú ya no le vayas a echar Nada. Nada Nada más más algo. algo. Sí, nada más algo. Yo siento que está súper líquido. O no se siente duro, más o menos. Bueno, chicos, así quedó el mío. Y así el mío. Ahora vamos a hacer el resto. Estoy muy emocionada. Bueno, chicos, ya vamos a juntarlos. Bueno, hay que... Pero vamos a hacer una bolita. Sí. Vamos a ponerlo aquí en mi pierna. Vamos a hacerlo más para acá.